Tinerak, king ritmo na ning tambul at makuleng banderitas, reng partisipanti, keti King Balakat Festival 2026, King Dane ning MacArthur Highway at Festival Grounds, King Mabiga, Mabalacat City, inyang February 24. Bida king selebrasyon ning street dance at free interpretative dance competition, apekyabayan dareng magaral, ibat kareng niyayaluang skwela king syudad. Bit-bit, ing temang Mabalacat First, the Balacat Way Forward. Pepaki na rin grupo, ing makabayong interpretasyon ng kasalesayan at ing kultura ng Mabalacat. King balang performance, pepakiting simbolo na ning tanamang balakat, matatag at malalaming uyat bilang representasyon ning pagkakakilanlan ning syudad. Pepakit na rin kayo nakaning disiplina, teamwork at creativity king karelang choreography at production design. Isahan niyo po, lahat ng mga programa, lahat ng mga proyekto ay para sa syudad ng Mabalacat at para sa mga minamahal naming Mabalacanians. Ang tagumpay ng Mabalacat ay tagumpay ng bawat barangay, tagumpay ng bawat pamilya at syempre tagumpay ng bawat Mabalacanian. So, agpang kareng organizers kapag nasana ning festival, ing pasignangan ning cultural pride at pamisasan metong ning komunidad, libutad ning mabilis sa urban development ning Mabalacat. Mayaring kompetisyon king masika na palakpakan ibat karen talapanalbe at suportang pepakit na ning local government unit. Higit king tropeyo at parangal tuturing ing Balacat Festival 2026 bilang patune ning balabalaw sa panyulong ning kultura at identity dareng Mabalakenyo. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang totoo king Balen, susuyo.